E fa nne ka jane le gona ka maemo a godimo a phameng e se kono ehlile e fa e nne Kita tsamaya le ba batlang ke ele bona Kita sia ba re mbata salamo Ke a tsamaya ke a hole ha ke batle ditsepa mamina Kita tsamaya le ba batlang ke ele bona Sia barembata salamo Kia tsamaya kia hole ha ke batle ditsepa mamina Kia tsamaya manza kia tsamaya nna ha ke batle mathemba bashanyana ke batla matlo ao ha welele ha ba kwanwa ka mosimba wa batsaleta uadi bagenda Hadi balome Kiatamaya manza kiatamaya na Akibadi matemba bashanyana kibata mato Ao hawelele haba kwanwe kamusima wawateleta Uhadi bagenda zama Hadi balome Akibadi kitipa manina Kita tsamaya le ba batlangie le bona Kita sia ba re mbata salamona Kia tsamaya kia hole ha ke batle ditsepa mamina Ha ke go ke makaka mpobo sa se nnete ya sala ke a tlhapanya leshano le le nnete ntle Ke supa tlunyane se sega sa dihelen tate gome a bodia ke batilile ha ke tloa makwala a sale Ba yeso ba ka tlayane mmako ha e ba e bona ke nnete le ntweng le lwanena tlayane Ha ke batle mathempa ba shanyana ke batla matota ke batla ntho e tse reng ha o le thata di sa etse morao Dinyofu di sale mantsha ke a ntweng tlhatlhatlha ngwana a monyane tloa tseleng ya fito ba ha e le kgetong lena e tšhintšhile mmala E lwana ka bofubedu le botsho le botala khutlo se apere bolele Bashana ba yeso ke batla leng apare jolo ka tsore di apagela motlhaka dithale di gobele di bokanetse molepe Bo bolang jolo ka mabobogane ke batla le gobe jolo ka sefago thabeng Le lume jolo ka dinyoti tsa semana ka mpo bobi Ha itse di ammatsotsi mantsha ke kgenefetse ke tshwenya ke seboka sa mea godimong lena selwa sa phomela mogolwane wa ka Go bua fa molele thabo le jodu godu bone le tshesa le dirama go je ba omana Solomo ka sitana le mogena mmele ba re ntwa ke lwane ka seetso ya badimo Ba re ke bana ka ba kwetla kokutseng ka diteke masitsaneng batho ke ba fatsa ka letlotlo le la mabitla le fatsa komane ke ba hatsa ka yana ba tseleng Ha nyapa fita madi ba monyolo sa khotswa sentse se itlhapela sebata madibeng Sebata ha se kwetse bophelo bo ana tsefa fito ha e botile o gena khotswa ka bantsa mesadi bothale fito Jwale ba sangana le ba dire nyaka le go tloditse no wa metsi le kholoditse sahabi se ipotetse jwale ha e tswa metsi tshaba di a sonama Metsi ke gapapui ha le fana madinyana mahodi a tsana tsu kuitla ka metsi disukutsane sa tswa tla jane mmako tsanka banna tsanka ba shanyana tsanka banana tsanka le basadi di kwetitse ananga le moleka Bongata bole matswa ke mahloko ano wa chefu ya teng makadita ba motho le mmate ba phekgana maoma ke thekule ntse tsa phega mano Mantsha ga itse di amma sekete mabeja thipa e ke nya ba ka batho matsebetsebe Maloma a fodisa ba tlanjane mmako ke loma hangwe ke kenya mosesetso wa thola le thethama tlhoko ke ba rona le setse le tshenne ke ba le ntseng ka bomo ke banna ba dikeletse ha o batla o bona video sa le bomme morao pate mo wa sa o hulanya kobo Ba sitse se di beng o ba setse morao o tla bona ha di khobokane mositwa sefefa sa teng ke sa morema difate Kitologi a tlola ke la batho ditaba tologi sa le kopanya melokwana le a go kela batho diphatlo thupa e shapang batho mo kebelo batho ba lla ka mefa batho le phomolo